So my correct people, how una dey? Make we dey knack am so that as e dey go. So this message na the message of, to message to Korah fans and Doctor Justice fans. Na im get this message. You understand? So the reason wey I dey make this message, I see the video wey Korah do, which is about 4 days or 5 days ago. So the way she sound for the video, no be wetin I no dey happy. You understand? Sometimes me, I no be the Korah fans. Korah na my Nigeria sister. I no be Doctor Justice fans. But as far as say we all na human being, we dey condemn anything wey anybody dey do. So my people, I see the way Korah talk. Thanks for coming. God bless you. The way she talk, the way people dey, you know, way she talk, e really talk about the way dem take dey push her and Korah fight back because of the case wey she get with Doctor Justice, her ex-husband. You understand? And this push wey some fans dey push their person or their presenter wey dem dey support, the thing, many no dey go well. Many no dey go well because it's good that when person dey matter, you no know how the matter take dey, no push am, because the more you dey push am, the more the person dey go another length, and na so e go dey spend money. You understand? Money wey she calculate, wey she fit calculate, it's about 100 and something thousand. Not all those one wey dey take form, do this one, even transport time wey she don take dey because of this their matter. Wey be say e dey for social media concerning justice for their court case. Who wan dey position of the children? Children na two people na im dey born pikin. Two people na im dey, husband and wife na im get children. If break up dey, break up dey, no matter what, one must use sense. Mostly the woman, when she look say she no go fit make any case with a American citizen, e go use sense. You understand? Of which she be dey try, but the way she take talk say some of her fans dey push am. Dem go say, "Korah, go and fight back. Korah, go and fight back. Fight back." She go go dey fight back with money. No support o. Forget say you send her 10 euros, wey dem call am star. That one no get anything wey you wan do o. E no get anything wey you wan do. At least when you love person, you love am through all your heart. Make una still dey advise am. No be all where you wan go dey spend money, because the thing touch me, that video. Sometimes Korah dey do wetin be say I no dey like, and I dey come and dey condemn am. You understand? Na everybody dey everybody body. Sometimes wetin me still dey talk sometimes, or wetin I dey talk, na no be everybody go still like am. You understand? So the thing dey come dey touch me, the way we take spend money because of her children, make Doctor Justice no collect the children from her, all those things. Make una still dey give her advice wey she go dey do. No be fight back, so so fight back. As you dey fight back, na money you dey spend. Is where is she dey get the money? As we dey hear, they say na this social media of a thing, na her page, they don already still demonetize am. E go hard before e go dey do all those things. Wetin make me come out? Una wey dey support am, make una carry hatred put for one side. You understand? Make una put the hatred of Doctor Justice put for one side, so that make everywhere calm, make dem fit take care of the two children wey be say they get. No be dem be the first people wey dey divorce. If anything dey, they need these children, they need their parents for school or anything wey they wan do. Both of them go still go there. They no go just use because of this their case take turn to enemy the way e come dey go now. The way e come dey go now. And many of our fans is Korah see new lover. Many take am to say, ah, you know, take dey mock her ex-husband. No, the more you are doing these things, the more the man go dey plan evil thing wey be say he wan do. Make una consider this girl. Make the money wey she don spend and the money wey she still dey spend, case never finish. Eh? Case never finish. Get where e go dey just now. The lawyer go still fit still tell am say no be him dey, he no go fit handle this kind of case. See him feed. Na him stand for this one wey dem need come join us. You need to go take another lawyer. Make we dey consider the money wey she dey spend. Money wey she don spend, just Dr. Justin never spend that kind of money because dem know the law wey guide dem. Dem know where how to go about it. He can go and take government law. He can do anything wey e be say he wan do. So why make him not spend money? But our sister wey e dey, make we no dey push am. As this case dey, mama dey support am, papa dey support am. Make we still give am advice of, like advice wey we dey give, wey we fit give our daughter. No be every time go and fight back. No be every time you do thing. So tey many people come activate some commenters, make dem dey insult the other one. People wey dey insult Justice or people wey dey insult Korah, say because dem dey support one person for among of them. I dey look say their head not correct. I'm sorry to say that. Because who you wan put for problem, who you wan make e kpai among of those two people? You say you love them. You, because of the love wey you get them, na you take love their children. Okay, if one go down, oh, na big loss to the other party. Big loss. So why una go dey, our people go dey just see something, we no go take am easy. We go dey use am take dey find problem dey go. Make una no dey insult them. Make una let them do their thing. Una no be lawyer, una no be anything. You be commenter. If Korah dey live video, you can go and show your love to am. Show love to am. Send am star, do everything, but make una no dey push them enter problem. Because the more una dey push them, because I see this girl, this girl don already go down. Na one of our Nigerian sister be this. Things no go dey happen to am, make we dey happy. So anything wey we know say e go bring something wey no good or sadness to am, make we comot. Despite say you dey support am, make una no dey push this girl. Make una no dey push am. You understand? Na so una push am, push am, push am, push am. She come go write book. The book come concern her family people. Na so her sister do this, na so her parents do this, na so this one, because of the push wey una dey push am. Many people dey wey don leave their husband for social media. Why Korah own? Because many know say yes, when they carry Korah matter, both Dr. Justice side o, the other side o, they dey get favor through view. Both the haters o, both the lovers o, all of them wan come bring their anger come. So make una no dey do all those things. E no good. My Nigeria brothers and sisters, make una no dey do all those things at all. Make una consider wetin this lady dey pass through. As she find her life, another, her lover again, make una let am be. Because na so una go still do, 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 do. Some nonsense wey some of us dey do go still go affect this one. Go drive am comot. Go still drive this one. Now una go still come out, come still dey quarrel, say she no fit stay with one man, e get boyfriend. Thanks for coming, God bless you. You no fit stay with this one. Make una no dey push any of them. Make una leave Korah alone. Korah no be una problem. If you get anything wey you want to support Korah, if you dey live video, you can go and send her star. Remove your mouth from their matter. Justice and Korah matter. Remove your mouth. Remove your mouth. Make una no dey push am. The more una dey push am, the more their case dey long for ground. And wetin no suppose even kill the 100 euro. Now she don spend 150,000 euro. The one wey she fit calculate o. The one wey she, before then, maybe all those kwe, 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 the calculation go still reach 20,000. So make we dey look all those money wey she dey spend. Those money wey dem dey do so, if no be we wey be their problem, na we wey be their problem. That money, e go reach dem take train those children, give them good life, give them good life. You need to fight. You no need to be a weakling. You gotta go and do this. You need to do this one. We will support you. Women stand for women. Gbe, gbe, gbe. And among of that money now, una support never reach 20,000, never reach 10,000. Una own support wey for inside that money wey she don spend, e never reach 10,000, e never reach 20,000. if una dey use this Korah issue take dey get view, sometimes make una still dey consider for her wetin she dey pass through. I know say na support, but the finance, the money wey she dey spend for all this matter, she come out talk say dem dey say make e fight back, but after she don make her 10, e no go see any of them. All of them go run enter house. Of which na truth. Our people, our Nigeria people, they only know that thing, how to do that kind of thing. They go push you, push you, push you. We are with you. Nothing dey happen. We are with you. Fight back. Bring proof. Do this. At the end, you go dey look. You feel say they stand for you for back. At the end, you no go see them. All of them don gbagga. They don gbagga leave you for the junction. If they see say things don dey good, they'll still run come out. Say, "See, they no dey o. Let's start again." Make una leave them. Make una consider. Sometimes all those money, e dey pain me o, why? Because I know as money dey hard to get. Wey dem dey say, pay 100,000, pay 50,000 to who? Because of this case. Man and woman dey quarrel before. Both of them, they be husband and wife. Now, when Lolo and Monica people involved for this case, na im spoil all those their man, na im bring them to the stage where e dey so. And those people, thanks for coming, God bless you. Those people never still say, "Okay, make dem rest." Every day, Monica go on live video, dey talk about Dr. Justice. The other one go still, "Thank you for coming, sis. God bless you." Korah own, Lolo go just still on dey talk about Korah. Make una dey still dey consider for them. Make una still dey consider for them because they be human. Make una no go dey put them because this push support don carry them go another level. E don carry two of them go another level. As this one dey spend money wey that one, house wey no dey meant to go buy, e go buy. Money wey Korah no expect to pay, 150,000, she don pay. She don pay money wey e be say she no go fit still calculate because of fans. Make una no dey push them. Make una leave them. If they dey do their thing, nobody talk for their matter, you go see say everywhere go calm. If Korah enter motor, before you know what, the other side don carry am say e don enter motor. Hey, e don enter motor. Why you go enter motor? When her ex-husband still dey. Okay, see, the other one go just still do live video. E carry hair go down. The other side go just still carry, Justice or Doctor Dustbin, I don't know whether they call am. E don carry hair go down, dey shed tears. She dey miss Korah. E go pepper as e dey sweet, e dey go dey pain them as e dey do this. Una dey increase their pain. Una no dey help them for any issue. Make una dey consider for the children wey they get together. Una wan, okay, that man, I fit talk am, that American man no get problem o. Na e country e dey, eh? E go fit still survive. But our own, when e dey inside, when she just dey spend all this money when e go reach am take do something. Because of push. Push wey we dey push them. Some go even dey call her sister name, whether Mercy dem dey call that one, be na Nancy dem dey call am, I no know. Come out o, come out defend your sister o, come out, come out support your sister, come out do this o. That one go run come out. Her money no dey dey o. That one no dey say, "I wan support you now. Make we fight this case. I go send $50,000 enter your account. Make we take pepper this one say we tight." That one go begin dey enter internet, dey bring proof. Bring proof come out now. That one go, Korah go take lawyer with her own money. Before you wan bring proof, na lawyer na you go give. Na money you go pay. I wish as they quarrel, everybody dey on their own. Una no go dey interfere. All those money wey this girl dey spend so, she for no dey spend am. If the relationship no go well, they go still divorce. All of them go go their own. The day when their papa wan go carry am, go go carry the children. The day when the woman wan still get where e dey go, go go give the man. They go still dey run things together. They go back together. Na my ex-wife, na my baby mama be this. They go dey drink, you know, for coffee bar, all those things. No still dey take good time of their children. Because of this social media, una wan distance the both of them, make dem no dey near each other. Eh? Make dem no dey near each other. If they ask of the for school, go and bring your parents. One go go today, the other one go go tomorrow. Na so it's supposed to be. Many dey wey e be say una dey support them, so una own no good, una own even worse pass the way una dey see, una no dey let them drink water, put cup for ground. Make una leave them alone, because I see the video wey Korah do that day, the thing touch me. Say people go dey say they wan win, he no dey win anything. He wan win, he dey lose. Person wey he see say dey win for this matter na lawyer. Lawyer go sit down him own, he go use big English collect money from am. He dey lose every day, but lawyer dey win, dey get money. He go sit down, lawyer go sit down where he dey, she go go give am money. Because our people, when e be online judge or online lawyer, online in-law, they no go let them get peace. Some go say that they advise them, but as you dey advise, you no dey put money for your account. As you dey tell am go and fight back, money no dey enter account. Eh? Those money wey she take dey do all those things, so e go reach take do one or two things. Una dey laugh am, say see where she dey stay, see house wey she dey live, na one room, na this one. Person wey dey get that kind of problem, how e go take get money take go buy house? How e go take get money wey e go take go do all those things? Eh? Sometimes make una still dey know reason some kind things. You dey face that kind of problem, eh? At least maybe another one go still come now. They say the case never still go well for court. You go still go spend. I pray make no go spend again. Eh, make una dey consider for this girl. She be star. Eh, if her husband no like am like that, say make he go sacrifice one thing. Either he pay the due, it's okay, let me leave my career and settle down with my husband, or I no fit drop this career. I don tey wey e be say I dey plan to be like this. I wan move on with my career. One man no fit keep me. Na her choice be that. Na her choice. She dey open leg for ground. She dey do this one. No be Doctor Justice dey help her dey open the leg. I dey see them. E no be Doctor Justice dey open am, dey help her dey open the leg. So make we no dey support all those evil things again. Make we still dey consider for them. They be human. Both of them, as this one dey spend money, the other side go still dey spend money. Eh? Because that one, Nana, make e no be loser, e come go buy big house. Yes, sir. Only the insurance wey go dey pay for that house alone sef, na heavy amount for every month or every six, six months. Yes, sir. Because of I wan pepper Korah. I wan collect children for Korah. Why both of una no bring una head together? Make una dey run, take care of the pikin together. Eh? I don't, Edo cyberspace bloggers, make una rest for this their matter. Make una let them sort theirself out. Let them sort theirself out. Eh? Sometimes they no go even hear English wey Doctor Justice speak, or even the one wey some of us, may I put am like that, those bloggers or presenter, they no go even hear some wey Korah talk. They go go dey find the update, dey go. The way who talk about am, make they come take a course. Because you can never hear good thing from some of Edo presenter, apart from curse, curse. They do this one. Then you come out, begin dey curse, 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 curse. You can never bring one thing come out to say, ah, this thing like this, let's do it like this. Korah, you do this like this. Put your advice there. Put your advice there. At least, wetin you talk, if na good thing, some bloggers go still carry am, share am, share am, go hear, e go get to am. At least, e go still take one or two things for wetin you talk. Una own no be like that. Una go just come and breaking news. Doctor Justice in tears. Breaking news. E don enter one chance. Breaking news. Doctor Justice don confuse. Breaking news, Korah this one. Court don break paper. Breaking news, Korah don do this one. Ah, wetin? Eh? Wetin? No good now. Make we no dey do things like that. If you want to talk to them, talk to them in a way. E no mean say they be your fans. You be their fans, or they dey do wetin you dey like. Say they no come dey, sometimes they must do wetin you no like. Use that wetin you no like, take condemn am. Condemn that area. Condemn that area. The more you dey side Korah, say everything wey she dey do, she dey okay. She no go learn her mistake. The more you dey side Dr. Justice, say everything wey Dr. Justice dey do na the right thing. She no dey make mistake. E no dey make mistake. E no dey do this. He himself, Dr. Justice, no go know say he dey do bad. He go say na him just dey do everything pass. E no good. Fans, make una dey, the more, I wish una fit all remove una mouth comot for their matter. Patapata, at least for 1 year. Make dem sort theirself out. If you wan support, support am. Send star without coming out insult anybody. Some people cannot stay without insulting Korah. Some people cannot stay without insulting Dr. Justice. Hello. What? Like Lolo, Lolo cannot stay without he not insult Korah. We know of that. If you come out 10 times in a day, that 10 times na Korah matter dey carry am come out. Korah matter dey carry am come out. Korah no dey perfect. Likewise you, Lolo, you no dey perfect. We dey see your record for the social media space wey be say all of us dey here. We dey see your record. Even some area dey wey you worse pass Korah. Na so Monica still dey. Monica own, true not say make dem no talk o. I no be any of their fans. You understand? But I love them as Edo sister. Monica own, sometimes he still dey talk another thing. The day when he go just still curse Lolo, that day, that week, he go just use am take curse Lolo morning till night. Sometimes he no dey even dey interfere put for their Korah issue. Because sometimes I dey watch their video. The only one wey dey concentrate now na be the new Jesus Christ. Thanks for coming, Kitty. God bless you. Thank you, thank you, King. So na only one na the new Jesus Christ wey Korah go carry. Sometimes they go come dey discuss about am, no, try to look whether na genuine love in dey show their person. You understand? So my people, sometimes make we at least for 1 month, for 1 year, make both of them sort themselves out. You see say everything that they spend money put now, they no go spend shishi 1 cent before they resolve this issue. All those our coconut head wey we take dey cause problem among of them, make we carry am go one side. Make we carry am go one side. Truth not say make we no dey talk. I know say with the saga you can make money. With the saga you can do this, but still consider for them. Consider for Korah. Money wey Korah don spend now, no be small money. Truth not dey say make we no talk. Truth not say make we no talk. I no dey support Korah. I like Korah as a Nigerian sister. She dey do wetin she dey do as a musician. Na the field wey she dey, na be that. Shakira, wey all of us dey dance o, dey fall, dey do this thing, na the same thing. And many people cannot stay, many of us cannot stay without we not play English music. Some dey naked, dey remove this thing for their breast. Some dey naked, dey go remain only bumper for their body. Remove, some dey even remove pants, everything. Na the career wey the person choose. So if you no like wetin she dey do, no dey look am. Korah dey open leg o, e dey do this one, no go her platform go dey look. If you no go there, if you no go there, you no go see wetin Korah do. If you no go there, you no go hear say Korah get new boyfriend. If you no go there, you no go hear say, you no go see say Korah dey throway leg. Na so e dey do this one. E dey do the, some say e go dey do the vaga. Some say e go dey do the vaga. E get new boyfriend. E get this one when e dey with Dr. Justice. Una go fit bring the proof? Una go fit bring the proof? Wetin you cannot no defend. Hey, you let me talk. Wetin you cannot defend, make una no dey talk am. You cannot defend this thing, no dey talk am. So, my people, I see the video. May we remove our mind, our mindset comot for their body. Make we no dey always dey concentrate for everything wey dem dey do. Sometimes the thing still dey affect them. Before she come out come dey talk say she dey lose, she no even dey win, she dey lose. She go no go to anything do, and without you not throway leg now, not do this thing, many of una no go send her star. The star na go gather am, gather am, gather am, go give lawyer. To eat better food, no go fit eat better food. To dress, no go fit dress normal. You go dey spend the money for lawyer. Eh? Make una remove una mouth, una anything concerning them. At least for 1 year, they go sort themselves out without spending money. The more una dey insult them, this one go dey insult this one, this one go dey insult this one. Eh? Na una dey push them. Una no dey help issue. Una no dey help issue. Una wan bring them down, una dey bring them down. If you no dey affect the man, but for the woman, make we consider for the woman. Eh? Many don use, because of this case, many don use am take make money. Eh? Make use Korah take make money, and una don still use am take make money for una to still remove una face, remove una mind comot for there. Una still dey carry them dey go again. Make una leave them alone. Leave them. Life no be like that. E get where dem dey treat person matter reach, you go still comot. Some dey our fans before, they say they quarrel. They say wetin they talk or for their video, meaning they disrespect Korah. At least when you dey follow person, still sometimes still dey see where the person dey do wrong, where she dey make error, still condemn that area. Na that one go make you be true fans. Na that one make you be true fans. No be the time when e be say person go just take do this one, anything wey e dey do, she dey do, she no dey do, she no dey wrong. And you when e dey say she no dey wrong, na you go dey push am put for all those things. Eh? No good. E no good, my people. Abeg, make una leave both of them. Make una leave both of them the way I talk am before. Make una leave them. Okay? So I go leave this video now. Make una help me share am. Abeg, share this video. You understand? Make una share this video. Make una leave both of them. Life no be like that at all. Man and woman dey separate before. This one no go bring another thing. This one no go be another thing, my people. Huh? Make una still dey consider for the children wey they get together. Some dey say make Korah carry am. Make some this other one carry am. If Korah carry the children, e go still heavy for Korah. E go heavy for Korah because na only Korah dey here. I wish maybe e get mama for here, e get papa for here. Advantage still dey. You go see say things no go dey, e no go too think am. But that one, if you dey with the other one, if you dey go work, you go give am to mama. Give am to, e get many people for America there wey be say you fit go say make dem spend time before I come. But Korah own no dey. All those things we need to dey look. All those things we need to dey look. So my people, thank you all for watching. Make una support this page. If you never follow this page, just try and follow this page. More we dey always dey talk wetin be say e no good. We no dey do saga here. Anything wey be say e no good, we dey come and dey talk am. So we no dey support saga, we no dey humble saga. But if they still do saga, we see am, we will still come and analyze am. So that make everybody know where they for wrong. Everybody no go just be saint. At least we still dey get wetin we be say we dey do, we no still good. Make una dey support this channel. God bless you now for time watching this video. Follow this page, Woto Woto TV, and another page still dey, Woto Woto Talk Show. We dey bring the truth out, woto woto. So my people, thank you all. Let me leave you now. See you all for my next video. Bye bye.